Weş bo temaşekerdoxê erjayê, ma bi yew newe bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. No bername de ez wazena behsa yo panel bikerî ku Fuarê Kitaban yê Diyarbekir de virazîyay. Na namê panel Edebîyatî Kirmanckî Zazakî de cayê cinîyan, lebat û zehmetîyê înan. Na panel Şadê Agon moderatorî kerd û Nadîre Aldatmaz Güntaş û Bedriye Topaç panel de qisey kerd. Ma na panel cuwa pê ramîyejnenî. La nika ez wazena, na panel vîyert tabî, 24 aşmê ku ma verd bî, o wext virazîyay. Ma cuwa pê behsê panel bikerê û panel de ma qiseykerdişî Nadîre Xanim û Bedriye Xanim biyarê ekran û ma no derheq de zî vînayê xo vajê, an jî no derheq de qisey bikerê. Belê, ma verê nayê ez wazena bi kilmkî behsê na fuara kitaban bikerî. Fuarê Kitaban ê Diyarbekir, yanî aşma ke vîyert abî û hemen hemen yew hefte ramit. Na fuar de tabî weşanxane bî. Weşanxanê heme Tirkîye ra weşanxane amebî dawet kerden. Bi hetî TÜYAP ra û Odê Sanayî, yanî û Tîcaret ê Diyarbekir ra amebî amade kerden, amebî hedre kerden. Rejî dixwazî ji panelê, ji fuarê panorama bîne ekranê. Semedê ku Ozan, rejî ma, kirdkî zazakî nizano, ez yanî kurmancî vana. Segê şima vînenî, panel de hêna zaf resmî ma çî ra yî? Ma vacî ştandê weşanxaneyê Vate ra yî. La zaf weşanxaney no fuar de ame temsîl kerden. Zaf weşanxaneya no fuar de ca girewt. Helbette weşanxaneyê Tirkîye, weşanxaneyê gird zî îta de bî û tayê bankayî bî, yanî sey Îş Bankası, Etî Bank, înan zî îta de ştand akerdî û kitabê xo û eserê xo ramîyejnîyayî, ma vajî zîyaretcîyan. La hetî hemen hemen heme weşanxaneyê kurdan îta de ca girewt. Sere de weşanxaneyê Vate, yanî wêneyê ma zafî weşanxaneyê Vate ra yî. La weşanxaneyê bînan sey Deng, weşanxaneyê Nûbihar, weşanxaneyê Lîs, Aryan, Avesta, înan zî yanî îta de ca guret û hem kitabê tirkî, hem kitabê kurmancî, hem kitabê kirmanckî, yanî zazakî îta de amê nîşandayîş û amê rotiş. Nê fuarê înayin zaf zaf muhîm î heyatî weşangerîyê de, semedê ku weşanxanê nê rojan de, yanî nê çalakîyan de eşkenî, yanî hem kitabanê xwu yanî bidî naskerden, hem zafê nuştoxan îta de ştandan de kitabanê xwu îmza kenî. No zî zaf muhîm yo faalîyet o. Bi no wesîle nuştox û wendox yewbîn vînenî, yewbîn de eşkenî, yanî qise bikerî, yewbîn de eşkenî alaqa ronî. Mesela nê wendoxanê ke îta de ca girotibi. Înan ra wendoxê kirdkî ku kurmanckî kirdkî nusê, înan ra ma çend tene ardî ekran. Deniz Gündüz, Ömer Barasi, Hesen Dilawer, Dêrsim, Îdris Yazar, Mehmet Malmîsanij, Bedriye Topaç, Nadire Güntaş Aldatmaz, o Heyder Diljen, o xanimê ey, Sabiha Xanim zî îta de ca girewt, kitabê xo îmza kerd. Zafê, helbet zafê nuştoxanê bînan zî îta de ca girewt û kitab xo îmza kerd. O panel zî, zaf panel zî amey viraşten. Îta de, seke mi va, ya çîko tor muhîm, nuştox û wendox îta de yenî tîyer rê, yewbîn de nas kenî, yewbîn de sohbet kenî. O no zaf zaf muhîm yo çîya, yo faalîyet o, yo çalakîya. Ez inkê wazena bi kilmkî inî nuştoxan tay înan bidî naskerden. Rejî bila mesela wêne bimîne, mamosta Malmîsanij bira bimîne, heta min behsa wî kir. Mehmet Malmîsanij, şima zafê înan nas kenî. 75, 76 ra nat kirdkî nuseno. Û kovara Tirêj ki ra vêrîn zaf xizmeto muhîm kerdo kirdkî r. Mehmet Malmîsanij, yanî ma vac edîtorî beşê kirdkî, kirmanckî na kovar bi. Cuwa pê zî Ewropa de sere de Armanc û cuwa pê zî zafê kovaran de edîtorîyê beşa zazakî kerda. Û o wext ra zazakî nuseno. Heta hende 30-40 kitabî ey estî. Înan ra hemen hemen nîmê înan zazakî yî. Û 1976 de Îsveç de bi namê Koma Xebat ya Vate yo grup amê ronayîş. Mehmet Malmîsanij sere da ra na grup de pîya xebat keno. Yo endamê muhîm ê na grup o û zaf kedkarê hem na xebata gruba Vate û hem jî xebata zazakî yo. Belê, nika Bedriye Topaç, Bedriye Topaç iz, yanî a hema can a, serranê 2000 ra pey falan dest bi nuştişî kerdo. Ma texmîn kena ey zî bi kovara Vate dest bi nuştiş kerd. Ez cewabê kilmkî behs ey bikirî. Bedriye hem şîîr nusena, hem hîkaye nusena. Heta nika çend kitabê ey şîîran û çend kitabê ey hîkayeyan ame neşirkerden. A zî nuştoxanê daîmî ê Vate ra ya. Belê, Nadire Güntaş Aldatmaz wextigo zanîngehan de beşê kirdkî abî, Artuklu de beşê kirdkî de teza zazakî nuşt. Tirkîye de teza kirdkî ya zazakî ya vêrin Nadire Güntaş Aldatmaz nuşta. O wext ra pê zî nusena, bi Vate dest bi nuştiş kerd, kovara Vate. Û a zî hem şîîran nusena, hem ina zaf ma hîkaye û roman nusena. Çend kitabê ey hîkaye amê çapkerden û di romanî ay amê çapkerden. Nadire Xanim zazakî ser o doktora zî viraşta. Yanî Anqara de unîversîte de xebatê doktora viraşt û tezê xo da. Niha beşê zazakî de doktora, la yew unîversîte de nêxebitîyena, hêna zaf nusena. Haydar Diljen, o zî mamosta yo, o mamostayanî verînîn ra yo, 80 ra ver, yanî mamosta bi, 80 ra pey şi Swêd, sey zafê roştviran û nuştoxanê kurdan. Ê zî, yanî hemen hemen serranê 80 de dest bi nuştişî kerdo, hem kurmancî nuseno, hem kirdkî nuseno. Û bi no newe o kitabî yê kirdkî ku nuşteyê ey tede ame pîyeser, vecîya. Namê kitabê ey Raywanîya Çekuyanê Mi, 1985 ra heta emser çi nuşto zazakî, ay nuşteyê xwu arêdayê, top kerdî, sey yo kitab dayê neşir kerden. Mamosta Heyder Diljen Swêd de mamostayê zimanê kurdî bi, hêna zaf kurmancî. Ey sere de Armanc, zaf kovarêko Swêd de çap neşir bînî, înan de nuştêne. Û bacê helbette kovarêkê welat de zî çap bînî, înan de zî nuştêne. Û hêna zaf kitabê dersî nuştî. Xwu no fuar de zî tayê, yanî kitabê ey dersî amey, yanî nîşandan, amey rotan. Şima çî de dî, resman de dî, bi namê Ziwanê Ma kitabê ey estê. Mamosta Heyder Diljen jî sere ra yew endamê daîmî Koma Xebata ya Vate yo û nuştoxanê daîmî Kovara Vate yo û demêk zî Kovara Vate de sey endamê redaksîyon kar kerd. Deniz Gündüz hem şaîr o, hem hîkaye nuseno, hem roman nuseno. Edebîyatê kirmanckî, kirdkî de romano verîn Deniz Gündüz nuşto bi namê Kilama Pepûkê. O 2000 ra pey, serranê 2000 de ame neşir kerden. O serranê heme heme 2000 ra nat Weşanxaneyê Vate esto. Deniz warê Weşanxaneyê Vate yo. O wext ra Kovara Vate Weşanxaneyê Vate de yena neşir kerden. Deniz iz endamê koma Gruba Vate yo. O zafanê kitabanê Koma Vate, heme kitabanê neşiranê Koma Vate Deniz Weşanxaneyê Vate de neşir keno. O zafê nuştoxî ke Vate de nusenî, ancî derdorê Vate de zî kitabî ey Weşanxaneyê Vate ra yenî neşir kerden. O Deniz zî beşê Zazakî de Artuklu de lîsanso berz viraşt. Nika ho xebatê doktora virazeno, xebatê doktora ser xebitîyeno û Diyarbakir de nika şaredarî zî de zî karê kulturî keno. Heta nika çend kitabê ey şîîran, kitabê hîkayeyan, kitabê ey sanikan û romanê ey ame neşir kerdin. Ömer Barasî xortan ra yo, nuştoxanê ciwanan ra yo, Çewlîg ra yo. Ömer Barasî zî Unîversîteya Artuklî de tez Zazakî viraşt. O tezê ey yo dewre bî ê yewin. Nika o wext ra şîîr nuseno. Şîîrê ey zafê, şîîrê ey Kovara Vate de ame neşir kerden. O bi namê Dijeyê Pistanan yew kitabê ey şîîran zî ame neşir kerden. O nika zî zaf kovaran de û rojnameyan de karê edîtorî beşê Zazakî ramneno. Ma cuwa pê yew şîîrê ey goşdarî bikerî. Belê. Mektubî. Her yew pelo ke dar ra kueno, payîzî rê mektubêk o. Herfanê ci ra boya puneyî yena. Her rêsikîyayîşê simê peskovîyan hîşarî rê mektubêk o. Nequranê helîyan ra çilkeno. Her yew vêreştişê maran zemanî rê mektubêk o. temirneno sirranê efsaneyan. Her wiçnayîşê mîrçikan şewdirî rê mektubêk o. Xemilîyayo pê huyayîşê to. Her yew pireyê vewre gilê koyan rê mektubêk o. Hewnanê milaketan ra perrayo. Her fetiqnayîşê vilikanê wisarî welatê mi rê mektubêk o. Sawîyayo berkoleyanê pakrewanan. Kaposa asinwere. Ez destnuşteyêk ra çend rupelan wanena, şina kuena mîyanê cilanê xo. Ti heya şan sey kutikan xebitîyenî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Ti xo fek di bilbilîyena, vilikanê xo aw dana, şina kuena mîyanê cilanê xo. O çend çuleyan erzeno kuzîna, şino kueno mîyanê cilanê xo. A nîreyê milê xo estirena, eşkewteyê fanîleya xo derzena, şina kuena mîyanê cilanê xo. Ma qedehan pîyeşenî xo qirike, nengan varnenî, mest û serxoş benî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Şima maskeyanê xo yê lêşinan şuenî, di rekat nimaj kenî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Ê rika xo ya kertikini xart kenî. Çikoleyê birînanê xo ser kenî, şinî kuenî mîyanê cilanê xo. Çi benî, ça benî, kam benî bibê. Hela ke serê nîya berzînî ser, lefîyena vîrê to ra poşmanîya kore. Pê reseneyê werrîknayanê bêvîran. Çepixîyena hişê to, sewt to ra birnena, sey kaposêka asinwere. Bena gonîya sûre û çilkena heya destê şefeqî, alişkanê vora xam ser. Belê. Spas semedê Ömer Barasî, şîîrê ey ma goşdarî kerd. Îdrîs Yazar zî Qerebegan ra yo. Yanî cuwa ver girêdê Palî bi, nika xo ser o bû yo çî yo ma vaj qeza, la ma kurdan ma de sey Qerebegan yeno naskerden. Yanî ey zî hemen hemen şîîrê ey verîn Kovara Vate de amey neşirkerden. Çend car, ray kovara, yanî gruba xebat ya Vate ra xelatê şîîran ê yewin girewt. Heta nika çend kitabê ê şîîran ameyî neşirkerden. O zî na fuar de bi, o îta de kitabê xo îmza kerdî. O na zî, nika zî, yanî nuştişî ê şîîran romneno. Yo, yanî şaîro zaf baş o, ez eşkena vajî, mehnayê şîîran ê zaf xwerî ya, felsefîk a û hetî nuştişa, hetî ziwana zî zaf serkewte yo. Ma nika yew şîîrê Îdrîs goşdarî bikirî. Pencikê bêrî. Ez ne yew gelîye de evdal bîyo, ne zî bajarêk de zembîlfiroş. Çira hende kuçe, çira hende ko? Ti kam caya porsîyayê, tu kamcîn vayî rê akerda gilaya xo? Tena puneyê vayan bes nîyo. Buya xo mewadare yarê, mi sekerate de ca meverde. Zerrî rîş best, çiman qironc best. Bi destanê hêvîya şikita û bi varanê zerrîya xo ez her ra rêça to alawena. têlê tembûrî zî kuçîyayî. Ey zerrî, êdî bes nîyo? Qey ti sey dengbêjê korî nalena? Seke bes nêbî bêwelatîye, ti zî şîya. Ti bawer bike porsîyayê, ney şewêke diganê janan de bêwayîrê xwu ra, inyan têw mede. Bêrîya tu zî bes a kîştişê min rê. Gama ke derdî benî rîşta, min rêsenî sey arozîya muyine, porê tu sîya ke beno pêçeke û lîfîyeno mi ro sey bendikan, gama ke hesretîye bena rewan, ez mat manena çimiskija mi. Sinî nêşikêno kozikê caxan, çike ti zana, zerrî zî yew teyr a, tena perrê xo çin ê. Vîyarte telîyan ra yew şelaga ke herinda xatirayan de ya û mi wedarita pistanê xo de. Îstîqbal tewreyê xeyalan o. Kulan dayo xeyalan ser. Ax, na bêrîya tu ya virsikîyene. Asmînê zerrî de estareyan qerxiznena. Çilkêka krîstale fînena berzînê hêvî ser. Janî kena meyman beristanê ruhê de. Mi kena paşîng, kena sêpare, mi kena werd pencikanê xo de. Ez hewna bi xeyalê tu xo pêşena. Raşanîyenî hêvî, roj vindî beno. Zulumat maneno yarê û şewa kore ruhê mi koçena. Ti her mewsîm xo newe kena û rabena herra mi ser o. Bi kozvilik û heylanikan, bi şabelîyûr û azgelîran, bi mazîranê asîyan, lorikanê vayî de ez gêrena to. Buya vilikanê gelîyan de, şîwareyanê çeman, rişîyayîşê pelê daran de, şîyayîşanê bêveng û bêwextan de, la ti çin ya porsîyayê. Herra mi zî sîyî dekewtî, xora ti zana, çar parçeyê welatê mi. Heme parçeyan de zordaran pêl da. Ti zana, çar lejgî zerrîya mi. Heme çar lejgan de eşqê to zîl da. Serê ney gomeyê wişkdêsinî de, bi ney welatê bênameyî, bi ney ziwanê qedexeyî û bi na zerrîya daxnaya, mi dar û berî rê derdê xo va. Teyr û tur bi mi hesîya, yew bi yew eşkawîyayî xeyalê ke mi bi naka zerrî vawitbî. Peynî de bi ney sotê nalîninî, mi va ey zeman, de bixelisî û mi zî bierze cuye, yan zî bikişe ney kundê ke zerrîya mi de. Mi bêrîya to mîras kerde, na penceraya darîne ver de, na pêrara derg, şîyayeyî, ameyeyî, mi xitim kerdî heme rîyî, ti çin ya. No bîyo werdê mi, na bîya bawerîya mi, na pêra bîya mîhrabê mi. To dî ey şaîrê zerrîtenik zî vatbi, çuyîn çi peyveke dirêj e. To dima ez sanîyeyan zî humareno, zeman qetilkarêko bêbext, to nêvat, mi zî fehm nêkerd. Yew tirm çend rê mireno. Estragonî wîna Godot nêpawit yarê û estoranê tebekerdeyan wisar. Çimê mi rayîr, goşê mi vengê berî de. Her kes ame, her kes şi. Wîna wîna pirr kerdî tênatîya mi. Peynî de mi berê xo qefilna dinya rê. Zerqetan halîn viraşt şibaka mi de. Bilbilê zerrîya mi merd. Hînîyê çimanê mi peysa, kilîtê berê mi zengar best. Hewna ti nîyameya yarê. Saetî bîyê rojî, rojî bîyê serrî. Mi va belkî ez xo vîra kena. La hesretîye verra bîya har. Ez bi pawitiş mirena porsîyayê. Bi pawitiş sey teyra botîmar. Spas Îdrîs Yazar zî. Belê, temaşekerdoyê erjîyayê, senî ke mi vernî de zî va, na fuarê kitaban de yew panel zî amebî amade kerden hetê, yanî neşirxane û embazanê Koma Vate ra. Panelîst Nadîre Güntaş Aldatmaz û Bedriye Topaç bî û moderator Şadê Agon bî. Namê panel ra zî seg şima îşte eşkenî yanî biwanî. Edebîyatê kirmanckî de rolê cinîyan, lebat û zehmetîyê ci bi. Îta de Nadîre Xan û Bedrîye Xan sinî dest bi nuştiş kerdo, çi zehmetê înan estî û sinî awnîyêne edebîyat ra, no derheq de vînayê xo ardî ziwan û derdorê înan na xebatê înan ser o çi fikirîyeno, se vano, no derheq de qisey kerd. Ma nika parçe parçe qiseykerdenî înan ra çend vîdeoyan bide. Nayê vacî ez, yanî pişt, yanî neşirkerdişî, weşanîyayîşî kovara Vate ra pey hêna zaf, yanî cinîyan dest bi nuştiş kerd, dest bi nuştişê kirmanckî kerd û edebîyatî kurdî de ca xwu girot, şîîr nuştî, hîkaye nuştî, roman nuştî. Înan ra yew Nadîre Güntaş xanim a, yew Bedrîye Topaç a, Netîce Altun a û reyna hevala ma, ya hevalê ma yê bîn, yanî çend hevalê ma yê bîn zî estî, hem hîkaye nusenî hem şîîr nusenî. Bi raştî înan, yanî bi hîkayenê xo, bi şîîranê xo yew rengo baş, yew rengo femînîm, yew rengo hêna bi hîsdar ard, yanî edebîyatî kirmanckî, zazakî. Nayê ma gereka vajin. Nika ma yew parçe vîdeo goşdarî bikerê. Hetê, yanî kesê ku dormê mi de ro normal nêvînitêne ez ta Ankara ra urzen ra. Yanî Mardin son seba ma zî derê. Vatêne yanî na cinike domanê xo ca verdana sona, yanî zaf normal nêdênî ca verdana. Yanî vatêne ti xora endî kokim a, cayê xo cemzî rê ca verde. Ti alaqa yanî, ti ça sona? Zanîngeh de to no muamele dî yanî? Zanîngeh de nê, keye de. Keye de û taxe de vajîme. Nê, zanîngeh de mi alaqa dîye, yanî zanîngeh de her kes zaf takdîr kerdêne ez Ankara ra yen, yanî her hafte yen derse son. O nê, uza çî nê. Ama dormê mi de lüzum, mesela, reyna kî vatîbî, vistewrê mi ta, vistewrê mi pîl, mi ra va, ez amnonê amo yew kombîyayîş, va aqlo sivik, baro giran. Yanî va ti seweta zazakî honde germ de urzena ra Ankara ra yena Diyarbakır de na germ de falan. Yanî, hanî her kes rê zaf normal nîno. Ama gegane kî, gegane kî tebrik keno îşte aynı model. Gegane kî vano bravo sima, yanî ma ke israr kerd. Ma ke va ma zonê xo, seweta zonê xo çîyê keme, no çîyo muhîm o. Axirî kî îkna benê, kî kenî yanî, takdîr kenî. Ya, gehîn, gehîn yanî, her het ra kî ma rê, Belê, Nadîre Xan, sere de mi va, wextko unîversîteyanê Tirkîye de beşê zazakî abî, a wendoxanê hemen hemen, yanî ewilin ra ke ame Unîversîteya Artuklî de dest bi lîsanso berz kerd. Nadîre Xan mamosta bî, Ankara de mendêne, uca de xebitîyayne. Û Ankara ra ameyne Artuklî, semedê wextko dersê aye bî, semedê dersan a uca ra ameyne Artuklî de kewtêne dersan û hêna agêrayne şîne. Semedê ko aya Amed ra, Diyarbekir ra zewicîyaya, vistorê aye Diyarbekir de nişeno re, seke ew ez vana, yanî vistorê aye, yanî o derdor, yanî nas û dost heme yanî pê heyret mendî, hem yanî ci rê ecêb amo ki, yanî çira semedî ziwana Ankara ra yena Mardîn û hêna gêrena a şina, na zehmetî çira ancena. Yanî ma zafîn domarê ma de qalî winayîn bî, lomeyê winayîn bî. Ma ra zafîn vato, yanî şima xo rê binên kar gurê xo ra, biewnê yewna gure ra, yewna gurê şima çin o, şima zazakî ser o xebitînê, zazakî nisenê, zazakî ser o sarê xo dejnenê, kovar vejênê, kovara vila kenê. Ez Ewropa de kovara Vate vila kena. Ez ge-ge bena qehweyan, kamca de yew çalakî bibo, bena, heta mi berdênê vêveyan zî, ancî zî bena. Wextê uca de yew vêve zî bibo, ez şina kovar xo de bena. Yanî mi ra zî vanê, yaw, yewna yew gurê tu çin o, çi kar tu esto nê de, tu na kovar girota, yanî çarnenê, roşenê, wext xo ney de xerc kenê, wext xo zazakî nuştiş de xerc kenê. Zaf merdimon mi zî vato, yanî şu wendo bîyo muhendîs, amo sanikan niseno. Yanî ma ra zafîn wina vatê, ma sege Nadîre Xan îta de ana ziwan, wextgo însanan dî, derdor dî ke, yanî na xebat bi îstîkrar ramena û taybetî gruba xebat ya Vate bi îstîkrar, daîmî xebatê xo ramnena û heta nika 82 kovarî Vate neşir kerdî. Hêdî hêdî însan êdî, yanî, teqdîr kenî, êdî qedr û qîmet danî na xebat û na ziwan. Ma nika goş bide Bedrîya Xan ser o. Romanêk pî kerd, ya zî hend karker a. Mamosta, ti na babet çi fikirîyena? Mîkrofon tenê hetê xo ser biance to zahmet. Ya, tenê mîkrofon. Seke Nadîre Xanime va, ma senî ya, ama qeweta ma jêde ra esto. Tim wina bawer kena. Rast o, welato mîyanên de tayê çî estê, çîyê normal ê, feqet heyatê ma de, welatê ma de nê çî benê anormal. Kurdbîyayîş, cinîbîyayîş, dayikbîyayîş, karkerbîyayîş, elewîbîyayîş, pêro çîyê, benê çîyê negatîfî. Eslê xo de normal ê, feqet welato mîyanên de nê benê çîyê negatîfî. Wexto ke mi gama xo este na raye, mi seba her çî, mi va ez newe ra sifte kena. Mi bi nuştiş, wendiş xo newe ra viraşt. Na çîyê ke negatîf ê, mi o pêro xo de çarnay pozîtîf. Mi va ez nawnena. Ez newe ra sifte kena, ez kirmanc a, ez elewî ya, ez dayîk a, ez karker a, ez nusena û ez edebîyat ra hes kena. Nê çîyan pêrune edebîyatê xo de ana ziwan û xo newe ra ana dinya. Mi vinî ya. Belê, seke şima îşte eşnawit, Bedrîye Xan zî behsê zaf çîyê, yanî zaf kamîyê kena. Tabî hem cinî ya, hem kurd a, hem xebatkar a, karker a, behsê zehmetî înan kena. Yanî no cemat de, sey yew cemato sey Kurdistan û Tirkîye de rehat nîyo. Yanî ti hem cinî bî, hem karker bî, yanî bi kedê xwu, cuyê xwu biramnî û hem zî edebîyata, ziwana bişuxulî. La wextko seke a zî vana, wextko merdim yew kar ra hes kerd û waşt yew kar bikir, û merdim eşkeno nê karê xwu, yanî biramno û serkewte bo jî. Yanî Bedrîye Xan zî yew şaîr a, yew nuştox a, hem şîîr nusena hem hekîye nusena, zaf serkewte ya. Ma nika tira di heb şîîran goşdarî bikerê. Di Şaîrî şerab şimenî, tarîyê mahzenê ruhê xo de. Çerexînê û zikir kenê misrayan de. Tenayê bawerîya xo de, tenayê bermayîşê xo de. Qibleyê xo şîîr ê. Teyna yê Homayê xo de. Teyna yê Homayê xo yê. Û pers kenê, vanê, şîîra bimbareke, çerxê nê dewranî kamîj hetî ser tadîno? Şîîra bimbareke, însan raywanê kamîj welatê rijîyayî yo? Û çerexînê şaîrî, kiştox însan o, rijnayox însan o, vêşnayox însan o. Şaîrê mi, welato xerîb de şilîye varana. Ez qederê Şahê Maran rê bermena. Û rîyê mi mîyanê di destanê mi de hepis o. Şilîye varana versîya şewe ro. Yew şîîra nêmcete hêdî hêdî zerrîya mi kena hît. Bêrîya lewanê to ginena lewanê mi ro. Şaîrê mi, dilope şilîye sereyê xo danê kemeranê kuçan ro. Yew deyîra qedexîye sêneyê mi vêşnena. Boya şilîya destanê to ginena zerrîya mi ro. Xorinîya tarîtîye de hetê ma yo kurdî yeno kiştiş. Seydwanî rayîranê ma birnenê. Ti nêmcet manenî. Ez nêmcet manena. Şilîye nêmcet manena. Ciwîyayîş nêmcet maneno. Belê, spas, Bedrîye Xanim zî. Nika ma yewna yo vîdeoyî Nadîre Xan goşdarî bikirê ê panel ra. Nîya beşdarê çîyanê winasîyan beme. No raştî peynîya mucadeleyê de zaf pîlî bîyo. Yanî heyatê mi bi mucadele vêrdo ra. Teyna kirmanc bîyayîş, heqa kirmanc bîyayîş de nî, eynî wext de û tewr zêde cinî bîyayîş. Çike ma wexto ke heyatê xo de, yanî xo dî, wexto ke ma xo dî, ma çik me, ya ez cinî, tamam. Daha destpêk de pî, kalik, bira, dima mêrde, boyna verê ma de yew dês esto. Ma gerek ê dêsî ra, yanî dezavantajê ma zaf ê. Ê dêsî ra ma bi zaf çaba, zaf, ma gerek zaf bigurîme ke gurîyayîme heta coka hewrîdarîme. Yanî kirmanc bîyayîş tabî ki ayrıyetten çîyo de zaf giran o seba ma. Mesela ez çîyo de zaf asan vajî sima ra. Nika îta panel esto, ya kî fuar esto. Ez wazen beşdarê nê fuarî bî, ya kî panel bî. Ez zaf rahat nêşkîn nê îlanê nê panelî ya kî îlanê nê fuarî sosyal medyaya xo de zaf rahat nêşkîn pare kerî. Yanî famkerdena ney tabî zaf rahat nîyo seba sima. Ama no nîyaro yanî. Belkî detayê ey estê tabî. Her het ra, hem hetê dewlete ra, hem karo ke ez ma keme hetê karî ra, 40 rey fikrîyen, gelo îşte ê ke bibînî se beno, no ke bibîno se beno, ê bîn se benê, kitabê mi ke no ke biwano, no cawo ke mi tey nîya nuşto, nêbo vazê, ha, na, yanî ar nêkerdo çîyo nêne nuşto, mesela. Mesela kitab de, kitabê mi de, romanê mi de ez çîyo de normal, çîyo ke heyatê ma de esto, çîyo ke mabênê cinî camêrd de esto. Yanî çîyo ke normal o. Ez binusî, ez van gelo no ke îşte vistewrê mi biwano, ya kî visturîyê mi biwano, ya kî mêrdê mi biwano, çi fikrîyeno? Yanî nî problem pêro girêdayî cinî bîyayîşî. Seba ma raştî her het ra. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, şima goşdarî kerd bi Nadîre Xan, behsê zehmetîyanê cinîyan kena. Yanî raşta yo, her civat de çi heyf ke Ewropa de zî hema wina problemê zehmetîyanê cinîyan her ware de estî. Yanî hem kar de estî, hem edebîyat de estî. O Nadire Xan ney baş ardî ziwan. Yanî her çî ra teber çi heyf ke hema zî barê domanan, barê qijan ho cinîyan ser o. Hema zî cemaat de rolê cinî wina yeno zanayen ke gere ganî hêver warê domananê xo, qijanê xo vecîyo, mêrdeyê xo vecîyo, babê xo, heta birayê xo vecîyo, înan rê xizmet bikero. Cuwa pê eger kar û barê bîn kena, edebîyat bo, karo bîn bo, o hema derecê didin hîrin do. La Nadire Xan cinîyanê winayînan ra ke no ware de serkewte ya, hem sey dadî domanê xo, hanî uye kerdî û har vecîyaya, hem zî yo perra mamostatî kerda, perra zî, pero bîn ra zî warê edebîyat de serkewtî ya. O cesur a, ez eşkena vacî cesur a, semedê ku mi hîkayeyê aye, romanê aye wendî, yanî raşta zaf meseleyê ke, zaf çîyê ke yew camîyerd zî belkî cesaret nêkeno binuso, nuştî, qelemê aye cesur a û ma ci rê emro derg wazenî û heyatê aye de serkewtiş wazenî. Nika ma yew şîîrê Bedrîye Xan goşdarî bikerê û cuwa pê qiseykerdişê aye yê panelî goşdarî bikerê. Şaîrî şerab şimenî, tarîyê mahzenê ruhê xo de. Çerexînê û zikir kenê misrayan de. Tenayê bawerîya xo de, tenayê bermayîşê xo de. Qibleya xo şîîr ê. Teynayê Homayê xo de. Teyna yê Homayê xo yê. Û pers kenê, vanê, şîîra bimbareke, çerxê nê dewranî kamij hetî ser tadîno? Şîîra bimbareke, însan raywanê kamij welatê rijîyayî yo? Û çerexînê şaîrî, kiştox însan o, rijnayox însan o, vêşnayox însan o. Ez bi zerrî vana, wexto ke mi qerar dayo, ez na zon muson, ez na zon de dewam kena, ez êdî heyat ro kirmanckî ramena. Destpêk ra heta nika zafî hevalê mi pêro camêrd bî. Yanî gama ke ez şîya qurskî, gama ke ez qurs danê kî cinî zaf kêmî. Mamosteyê ma ê wina tim mi rê hetkarîye kerde. Her gama mi de bê, mi rê hetkarîye kerd. Hetê redakte ra, hetê motîvasyon ra, hetê onure kerdiş ra. Çike na zon de mordem ke qerar da gama xo eşte zereyê na ziwan reyna, ju çi paweno, ay zî teynayî ya, raştî teyna ya. Çike wertê sar de manaya to çin a. Sar xo çarno, rîyê xo çarno ra zewna ziwan. Pere qezenç nêkena. Kes to motîve nêkeno, kes to onure nêkeno. Feqet seke mi va, mi sifte, wexto ke sifte kerd, mi qerar da. Duştê mi de di keş estê. Yê ke hetê mi der ê, yê ke hetê mi de nîyê. Yê ke hetê mi der ê, xora pêro zerrê na ziwan der ê, na ziwan xo rê kenê derd, miletê xo, welatê xo xo rê kenê derd. Ez bi înan motîve bîya. Hevalê min ê camêrd, mi heta nika înan ra ez qet nêvejaya. Înan mi rê hurmet kerdo, mi rê rayîr kerdo ra. Xeletîyanê mi de xeletîyê mi zî vatî, rastîyê mi zî vatî. Tim hetê mi de bîyo. Mi heta nika înan ra çi nêbîyo. Ez vana qey no binêkê zî, yanî karê cinî û camêrdîye nîyo, zanayoxî, nêzanayoxî yo. Şansê mi der û dormê mi de zanayoxî estê. Belê, zaf spas, Bedrîye Xan zî. Sege a zî bi kilmkî behs kena. Aye cuwa ver Anqara de yew kursê ziwan zîyaret kerdo, şîya yew kursê ziwan. Eger ez xelet nêbî, mamostayê nê kursî embazî ma yê yo ercîyaye, doçent Nurettin Beltekin, yanî Nur Celalî bi. Nurettin Beltekin zî nika tabî koma Vate de yo, o redaksîyonê kovara Vate de wezîfedar o nika. Ey a wext Anqara de kursî ziwan daynî, Bedriye Topaç zî wendekarê înan ra yew a û o wext ra pê dest bi kerd nusena. Seke mi sere de va, hem warê şîîr de hem warê hîkaye de zaf serkewtî ya û hîkaye û şîîrê ay zî zaf bi mehna xwerî, mehna xwerî tede esta, zaf hîsdarî û zaf az bi qelemêka cesûr a, yanî qelemê xwu de çî ters çin yo. Ma Bedriye Xan zî yo cuya şad û bextewar û derg wazenî û no rayir de ci rê serkewtin wazenî. Belê temaşekerdeyê erjeyî, wina ma reyna amê peynî yo bernameyê xwu, bernameyê Vîr û Vate. Ez reyna şima heme temaşekerdoxan rê spas kena, heme embazanê ki bi komentaranê xwu paşt da ma ci rê spas kena, embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. Ma nika bi yew şîîra Bedriye Xan bername qedînenî. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, şandê şima weş bo. Çimanê mi ra çol herekîya. Ez êdî yew çol a. Eşq mi ra şî. Ez êdî yew çol a, çolê destanê to. Mi qum zêdîna bin pîzeyê xo de. Mi qum lawna tef û dumanê xo de. Qum bî qewmê mi. Qum bî bêkesê mi. Qum bî welatê mi. Qum bî bêwelatîya mi. Mi tim koçê qumî kerd. Ez bîya budelaye. Warpay ginaya reça qumî dima. Vîndî bîya rayîran de. Mi ancî xo dî qum de. Eşq mi ra şî. Ez êdî yew çol a, çolê çimanê to. Estbîyayîşê mi qumî de, çinbîyayîşê mi qumî de. Wahayê mi qumî ra, teyrî qum şimenê çimanê mi ra. Awa mi qumî ra. Her çî bi ziwanê çolî berê mi ceneno. Her çî bi ziwanê çolî beno meymanê mi. Her çî bi ziwanê çolî xatir wazeno mi ra. Ez ancî lal, ez ancî qum, ez ancî çol. Eşq mi ra şî. Ez êdî yew çol a, çolê linganê to. Karwanê maran geyreno, şew û şewdirî serê qumê mi ra. Herekîyenê leşê serdinî, herekîyenê bi axû. Heyfê şahê xo, xo fek de kerdo kilame. Qum lerzîyeno, qum mireno axû ra. Dejê şahê maran mi de. Ancî ez manena qum, ancî ez manena çol. Eşq mi ra şî. Ez êdî yew çol a, çolê zerrîya to. Qum bî Homayê mi. Ez ver de ameya secde. Mi destê xo da kitabanê qedexeyan ro. Mi sond werd bi eşq, bi eşq, bi eşq, bi eşq. Peyxamberî bî dişmenî. Ez bîya gunakara qumî. Mi xo zulut da qumî. Qirîyayîşê mi zulut, guneyê mi zulut. Mi ancî xo qumî reyra vaftîz kerd. Eşq mi ra şî. Ez êdî yew çol a, çolê çolî. Çekdarê min o qum, egalê vile de kişeno, kişeno, kişeno. Qum beno celadê mi. Çol çol de mireno. Çol yeno dinya.